Muchas personas aprietan los dientes al dormir, al ver la televisión, al conducir y produce la rotura de los dientes. Para evitar que esto ocurra, lo que hay que hacer es visitar a tu dentista, que te tomará unas medidas de los dientes y hará una férula de descarga, que consiste en un acrílico que va a medida de tu boca y hace que no se desgasten los dientes, se interpone entre ellos y además relaja la musculatura de la articulación, provocando que desaparezcan los dolores de cabeza, las molestias articulares.